Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa. Mông anai mơi kiăng hiăp ƀiă tơ ayŏng adơi gơmơi, tơlơi yơh tơlơi ƀing kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu rŭng. Ñu tui ĕp mơnuih ƀôn sang Đêga ta dŏ anih čih Thái Lan. Anŭn anai tui kâo tơña ƀiă adơi, ih thâo, ih hiăp plơi pla adih yua hơget lĕ ană ƀôn sang ta rin biă mă. Tui ñu dŏng tui ĕp Đêga ta dŏ anih čih Thái Lan yua hơget ñu huĭ biă mă kơ tơlơi anai adơi. Tui ih ƀuh adơi. Ih ruai ruai lăng anăp lăng. Anai kơ Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, laih anŭn anai kơ abih bang met wa khua mơduôn. Wơ̆t čar Mi, wơ̆t čar lŏn tơngư tih, wơ̆t ayŏng adơi dŏ pơ Thái anai. Laih anŭn ta čang kơ ta thâo kơsem ƀuh hơdră Yuan plư, Yuan pơklaih ta, Yuan brơi čang kơ ta đa anŭn čang brơi ayŏng adơi ta wĭt. Anai brơi abih bang ta brơi thâo kơnăl kơ hơdră Yuan ngă. Abih bang bruă anai, tui kâo ƀuh, tui kâo mĭn. Wơ̆t met wa khua mơduôn čar Mi ăt mơsĕ mơ̆n dŏ kơsem pơmĭn hơdră Yuan ngă. Tơ ta tui đuaĭ, brơi met wa ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo đa dŏ čar Mi, đa dŏ čar Prang đa. Tơ ta tơ̆ng rơnŭk ta anai tơ̆ng. Đa lĕ truh rơnŭk ta anai, dŏ čar Thái, đa Campuchia, đa Philippin, lu čar kăm gơ̆t yơh. Brơi kơ ta kơsem ĕp lăng hơdră Yuan ngă kơ ƀôn sang kơ ayŏng adơi kơ plơi pla. Ñu lĕ lơnge tơlơi đaŏ, tơmơ̆ lơnge tơlơi đaŏ ôh, tơlơi đaŏ hĭ anai tơm ƀing ană plơi pla kơ tih anŭn. Jơnum ƀu brơi ôh, đơ kơ anai anŭn. Jăm tơ anai ñu trŭn hĭ mơ̆ng anai anŭn ñu lĕ anŭn hrơi mơ̆ng Hiăp ƀiă hă? Hrơi lơ. Mơ̆ng lơ 13 hă, lơ 13 ñu hrơi. Mơ̆ng lơ 13. Lơ 13. Lơ 13 2 mông. Anai lĕ lơ 16 anai. Hrơi anai, hrơi 7, tui ayŏng adơi ta hiăp đĭ, čang kơ ayŏng adơi ta thâo pơñen, thâo klă kơ hơdră Yuan plư pơklaih ta. Tui kâo ƀuh kơ anai yơh, kơ lŏn ala tơpơngư kơ tih anŭn. Ƀôn sang rin lơmơ̆n lơpa lu yơh. Ƀôn anai ñu lĕ trŭn hĭ pơ Thái anai, anŭn čang ƀơ̆k braih yơh hrơi mơgi, hrơi sa anai. Tơlơi anai anŭn, yơh tơlơi tih tui ñu plư areng, lĕ tih tui tơma kơ mă tơbiă kơ lui ñu lĕ. Tơdah lĕ ayŏng adơi ta du pran du ai anŭn đa ƀing ayŏng adơi lĕ Yuan thâo čang anai đa. Tơdah kâo ƀuh tơm mơ̆ng tơm brơi tơm tih blan hlâo anŭn ayŏng adơi ta wĭt mơ̆ng đa mơ̆ng Thái anai, ƀu sang đa du ƀu sang, čô đa du čô anŭn. Mơ̆ kơ ñu pơwĭt. Kơ ung kơ ñu mă krư̆ hlâo kah ta ƀuh plơi anai. Anŭn yơh. Kơ anai, anŭn lĕ abih bang bruă anai ayŏng adơi ta dŏ ten mơ̆. Dŏ lăng Yuan tơpă mơ̆. Dua tlâo tơ̆ng anŭn. Pơ ñu tep hrơi ƀing khul tơpul ñu lĕ ƀing sinh viên, ƀơ̆k braih ñu lĕ. Ƀôn sang kơ tih lơmơ̆n lơpa lu, lĕ sang dŏ ƀu hmâo. Lĕ anŭn hmâo ngă kăn mơ̆ dơi. Hiam ngă ñu ƀu brơi ƀu djru ƀing mơnơ̆ng lĕ. Ta đuaĭ kơ ñu lĕ anai ñu tui kơsem ta anai ngă lĕ. Ñu čang kơ ta lĕ yơh. Anai Yang Yêsu mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Anŭn Yang Yêsu anŭn laih tŭ ƀaptem laih, ñu đuaĭ. Ñu đuaĭ ƀơi čar anŭn, rơbat kơ ƀơi čar anŭn. Anŭn ñu anai yang sat tui anŭn ñu lĕ. Ih rơbat ƀơi boh tâo anŭn jing ƀañ, ƀañ ih ƀơ̆ng. Ñu lĕ, ƀơ̆ng, ñu lĕ, kơnang ƀơ̆ng huă. Ñu lĕ kơ dŏ mơ̆ng dlông anai, tih čar anai čang brơi ih. Anai ăt mơsĕ mơ̆ brơi abih bang ta hmâo tơlơi đaŏ, ta hmâo tơlơi mĭn. Tơlơi lơnge anŭn, ƀu djơ̆ anŭn ôh tơlơi lơnge. Tơdah lĕ yua hơtui ñu, ñu hrơi ƀơi čar Thái, čar kơ arăng hmâo quyền soh. Hmâo tơlơi phiăn soh. Hmâo tơlơi juăt soh. Arăng djŏp anih anŏng čar anai čar adih anŭn lŏn ala arăng pơhuĭ pô kơ mơnuih pô lŏn ala. Đóng thuế, tơdah lĕ ngă bruă brơi ƀơ̆ng huă anai adih phải đóng thuế kơ mơnuih. Pơ ta lĕ mơnuih ƀôn sang ta lĕ ta rin lơpa laih ta. Ta čang abih bang ƀơi lŏn ala anŭn, ta rin, ta lơpa, ta tơnap, ta kơƀah. Čang ta rin ta lơpa, anŭn, yua mơ̆ yua dŏ anŭn lŏn ala arăng ôh. Mơ̆ yua kâo brơi ôh arăng ôh. Ta đuaĭ hrơi pơ Thái anai kơ. Lĕ čar Thái kơ, čar Thái anai hmâo Ơi Adai. Anŭn, kơ tui mơ̆ phe brơi brơi, tui brơi pơ anŏ ƀơ̆ng, tui brơi brơi sang. Abih ta hrơi mă hrơi tơm brơi, hrơi tơm tih kơ yua kâo anai. Tơm kâo hmâo sang dŏ mơ̆, arăng dưm brơi ta. Lĕ anai wơ̆t čar Yuan, Yuan pơdjai kơ sui lĕ yơh, kơ ƀuh ta. Anai kơ dŏ ƀơi lŏn ala ta lĕ ñu tơm pơdjai ta, tơm krư̆ ta, tơm mă ta anŭn. Ƀơi anai tơm lĕ mơgi ñu lĕ hrơi ƀơ̆k braih kơ ƀôn sang, hrơi sa mơgi, ƀing sinh viên ñu. Hiam ƀôn sang lĕ tih hơl ƀâo, hơl ƀiăn tih pơ̆k sang mơ̆ dŏ ƀu hmâo, hmâo ngă ƀu hmâo. Dŏ thu, dŏ mă, dŏ phak. Ñu mă prăk ñu thu mơ̆ng tih anai yơh, ñu ngă hrơi čem ta. Čem kơ ƀing ta ƀơi anai dua ai, čem kơ ƀôn sang ta ƀơi anai mơ̆ lĕ Yuan thâo khăp, thâo čem, čem kơ ta đuaĭ wĭt. Mơ̆ng ta đuaĭ wĭt anŭn tam ƀing ñu plĕ anai jrao, djai tam tam yơh. Mơ̆ng anŭn anai lĕ, ñu lĕ anŭn tơ anai ngă lĕ, ñu tĕ hrơi ƀing lơm hơi. Lĕ ñu tĕ hrơi ƀing anŭn lu ƀing Jrai ta. Ƀing anŭn lĕ, arăng dăp dưm ƀiă laih, arăng dăp dưm djơ̆ jrao Yuan laih. Ƀing anŭn djơ̆ lĕ sao dư, arăng lĕ sao dư mơ̆ kĕ lĕ anŭn ñu dư mŭt anai ƀơi anŭn, anŭn ñu tĕ kĕ ta dong. Anai ta hmâo Ơi Adai ta, ta hmư̆ ôh, ta lĕ put ñu ôh. Đăm lĕ tơlơi plư ñu ôh. Ƀing bruă anŭn ta đuaĭ ră anai anai yơh. Ta hmâo UN, ta kơnang kơ UN. Ta hmâo čar Mi, ƀing ta kơ brơi brơi. Mơ̆ lŏ met wa ayŏng adơi ta mơ̆ thâo. Hmâo Mi anai yơh dưi mơgang pơ ta, ta hmâo dưi hơdip truh weh anai. Hmâo Prang anai yơh dưi mơgang pơ ta. Lĕ ƀu hmâo Mi, ƀu hmâo Prang anai. Ñu pơdjai ta, tĕ pơdjai ta sui laih, ƀu hmâo UN. Anai abih bang bruă. Anai abih bang bruă anŭn tơlơi lĕ. Kâo hmư̆ mơ̆ tơlơi pơtô ñu lĕ anai. Yang Yêsu ñu pơtô kâo ƀu thâo hră ôh. Đơ ƀu tring plơi, ƀu plơi kâo dih ñu thâo mơ̆ kâo. Lŏt ƀu thâo mơ̆ hrăm hră ôh. Samơ̆ kâo hmư̆ mơ̆ tơlơi pơtô hră, hră Yôhan anŭn ñu lĕ. Yêsu jing jơlan, črăn 14 hă, črăn 14 mơ̆ng lăn 1, ñu lĕ Yêsu jing jơlan nao pơ Ama, ñu lĕ ƀu hmâo pô hlơi dưi nao kua tơ kâo tơ ñu ôh ñu lĕ. Tơdah lĕ hlơi nao kua tơ anŭn, tơ ƀuh anai, ƀing hlơi ƀăt hơ̆k phat anŭn. Nao soh čar Mi tơlơi phiăn, arăng trục xuất, anai ăt mơsĕ mơ̆ ta UN, pơtă mơ̆ nao, pơ čar pơtao Ơi Adai dih. Pơ čar pơdrŏng, čar rơgơi dih. Ta ăt mơsĕ mơ̆. Ta hmâo lĕ tơlơi đaŏ, ta thâo lĕ ta đuaĭ, tơ ta đuaĭ hrăm anai yơh. Yang sat anai tĕ tui, ƀu Yang Yêsu kơ đuaĭ pơ čar anai lĕ ñu tĕ đuaĭ ñu pơdlê ñu tĕ mă khŏm mă păng kơ mơ̆ ta ăt mơsĕ mơ̆. Anŭn ta ñu huĭ kơ ta, yua kơ ta hmâo anăn Ơi Adai. Yua kơ ta thâo ta pô mơnuih pô lŏn ala ñu thâo klă. Anŭn yơh ñu tui sem tui ñu, tui ñu djai ta. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kâo mơthưr kâo lĕ anai, čang kơ abih bang ayŏng adơi ta thâo klă. Kâo ƀu djơ̆ lĕ kâo pơđĭ kâo pô, ƀu djơ̆ lĕ kâo jing tơnăk khul anăk triu đôč. Samơ̆ kâo ƀuh yơh dră Yuan ngă. Kâo ƀuh yơh dră Yuan yơk, Yuan čăm biêng. Pơdjai anăk plơi pla ƀôn sang ta, ƀing đaŏ ƀing khul khul ta. Anai anai yơh. Ñu plư, anai ñu plư. Lĕ juăt drơi nao, lĕ nao. Mă mơnŭ mơ̆ nao tơjŏ, nao kơ thâo mă mơnŭ dih. Lĕ anŭn dơ̆ng. Ê čang mă wơ̆t anai ñu ngă lĕ, ñu ngă mai, ñu mai anai yơh, ñu ôh trup wơ̆t mơ̆. Anŭn kơ ñu nao plư ñu mơ̆ mă. Ta anŭn mơsĕ mơ̆ ñu ba anăk čreh ba ta mơ̆ hrăm plư. Mơ̆ xây dựng, ñu hrăm čar Thái anai, ñu Thái xây dựng čơ anăk plơi pla ƀôn sang ñu. Xây dựng brơi anŏ brơi ƀơ̆ng huă, tip mơda, mă mơñai, lĕ mă mơñai. Anŭn Yuan kơ mơjing brơi kơ lŏn ala ta pơdih. Yuan lĕ nao pơtrŭn anŭn xây dựng brơi. Tơmơ̆ yơh, ê lĕ Prang, lĕ Prang. Đơm ti anŭn, yơh lĕ Yuan anŭn. Met wa mơ̆ yơh nao čơ tăng a anŭn čô. Met wa ơi, ơi kâo pô, ơi kâo, ơi gŏk, mă gŏk, anŭn djai ƀu čơ hring ơi kâo. Čơ hring anŭn ƀu mah, ƀu bĕ ôh, mah ƀu anŭn, abih kơ Yuan mơ̆ mă hĭ dih. Ƀu anŭn. Anŭn djŏp mơnơ̆ng ta anŭn rai abih yơh. Lĕ tơlơi lĕ Yuan anŭn kơ mơjing mơ̆n tơmơ̆, Yuan plư anŭn pơrai ta. Yuan plư anŭn djai ta. Yuan plư anŭn mă lŏn ala ta. Ñu čang pơlôč abih ƀing met wa khŏm dŏ ayŏng adơi ta thâo anai. Tơ kơsem hĭ anai. Anŭn brơi abih bang ayŏng adơi ta dŏ pơ Thái anai, brơi thâo klă bĕ, thâo sĭt bĕ, brơi kơjăp bĕ. Đăm lĕ tơlơi plư ñu ôh, đăm hưp kơ brơi ƀơ̆ng ñu ôh. Ih dŏ ƀă ta dŏ anai anŭn, ta anŏ ƀơ̆ng huă ta. Kơƀah mơ̆ anŏ Thái kơ brơi kơ ta. Mơ̆ ƀah ôh, tal mơ̆n tal pă, hyu kâo Thái brơi. Tơlơi anŭn. Ƀuh kâo mơthưr lĕ, kâo mơdah lĕ. Anŭn, kâo ƀuh yơh. Ôkê, bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ƀôn sang ih ƀuh lĕ, kơ tơlơi dơi mơču, tơlơi ră lĕ, mơ̆ tŭ, kơ tơlơi ƀing ƀôn sang ta lĕ. Ta dŏ pơ Thái lĕ, đa 10 thŭn, đa 7 thŭn, đa 5 thŭn, đa 6 thŭn. Lŏn čar Việt Nam. Anŭn ta ƀuh kơ tŭ yua, ta dŏ pơ čar Thái lĕ, ta klĕ ƀă anih lŏn čar Việt Nam, hiư̆m pă. Đưm dih rơnŭk đưm dih hmâo lŏn, rơnŭk đưm dih sang lŏn ta ñu dŏ klă. Yua kơ ta ƀu dŏ kơ plơi ta plơi ta răm đuaĭ. Ta đuaĭ pơ anih čar ta lĕ arăng ngă sat lĕ đaŏ. Arăng mă lŏn ala kơ lĕ. Kơ anai ta hmư̆ arăng plư hĭ kơ lĕ hĭ. Yua kơ ƀuh mơ̆ ană ƀôn sang hiư̆m tơlơi pơmĭn kơ ñu, ta kăn thâo. Ñu đuaĭ kiăng nao čar Mi hă, ñu đuaĭ kiăng pơdrŏng hă. Hiư̆m pă tơlơi anai lĕ. Ƀôdah ñu đuaĭ arăng ngă sat kơ ñu. Anŭn kâo ƀuh. Thâo krăn kơ arăng tơjuă ñu ôh. Dua tlâo ñu thâo krăn kơ lŏn ala ñu ră ta ñu rŭng ñu mă ôh. Tlâo pă ƀu thâo krăn arăng tơjuă ta arăng brơi pơngĕt tơlơi đaŏ. Ñu hrơi anŭn ñu mĭn ƀuh arăng ƀuh lu ƀing nao pơ čar Mi mơ̆. Sai wĭt sang. Sai wĭt sang ƀu dih. Hmâo prăk lu mĭn, hmâo prăk dih kăm blơi dih kai, sai sang. Anŭn ñu đuaĭ. Ƀing anŭn anŭn. Biă lĕ kâo lĕ anŭn lĕ, biă lĕ sa čô dua, sa čô dua čô mơ̆ ngă mă bruă anŭn. Tơm đơ ƀing met wa khŏm tuan lŏ ngă kơ rô, ti anŭn đuaĭ. Ƀing anŭn kơjăp tĕ, kâo ƀuh pơsĭt kâo thâo. Đăm lĕ ta ƀu hmâo ta, ta ƀu thâo, ƀu thâo ta sĭt. Ta thâo ta sĭt lah. Ta mơnuih pô lŏn ala, ta mơnuih Ơi Adai hrŏm jing ta, ta mơ̆ng đưm đă rơhlâo lĕ. Anai Yuan ñu ƀuh kơ anŭn anai ñu tĕ mă tơ sem đơ ƀing ta dưi thâo anai. Đơ ƀing ƀu thâo kơ anŭn ñu lĕ pĕh djuai ñu lĕ. Ñu mă hĭ, ñu yĕ hĭ, pĕh hĭ ƀing thâo dih. Tơdah ñu lĕ ngă anai ñu ƀing anŭn, ƀing anŭn ƀu thâo. Tơ ayŏng adơi ta met wa ta thâo anai anai. Anai yơh, ñu tui kơsem. Ñu tui mă anăk čơreh bĕ ta mơ̆. Đuaĭ tui ngă yơh mục sư, mục sư Kim anŭn. Nao truh dih anai yơh. Ñu brơi ƀing tơhan tơhan ling jang ñu, anŏ ƀing tơŭt thŭng ñu ngă, črâo ƀun djai ơi, ih ƀuh tơlơi anŭn, kâo ƀuh bruă anŭn. Tơ ƀing mrâo tơ hrơi blan dua blan ta dŏ mơ̆n anai. Đa anŭn UN kơ ngă brơi ƀat laih, đa UN kơ phỏng vấn đàng hoàng laih. Đa kơ ƀu dưi ƀơ̆ng prăk UN, UN kơ brơi prăk. Anŭn tơlơi. Tui djru sang dŏ anŭn. Kơ ƀuh ta pơnăp sĭt, djru tơl sĭt. Kơ mă prăk kơ đa ƀu wĭt hĭ dih. Tơlơi anŭn kơ ƀuh ƀing anŭn dŏ čang, čang nao čar Mi đôč, čang drŏng lĕ nao truh dih ăt mơsĕ mơ̆n, ƀu hmâo thâo min kơ ƀôn sang. Ƀu thâo ƀuh tơlơi kơnăp mơñai ôh. Ƀuh tơlơi anŭn kâo ƀuh. Tui yơh kâo anai, mơ̆ng hrơi kâo hrơi anŭn. Kâo tơ hmâo kơ ƀuh ƀơi čar anai, kơ ƀuh čar dih ôh. Kâo hrơi pơ Thái anai, Thái brơi kâo ƀơ̆ng, jăm hrŏm tŭ, jăm plŏm tŭ, jăm plang tŭ. Tơm kâo min yơh kơ brơi kâo. Tơm arăng tui kơsem kâo ngă, kâo sat ƀai kâo. Yuan tui tui čang ngă črâo gun kâo, čang mă kâo, tơlơi gơ̆m. Samơ̆ kâo ƀuh lâo, tơm kâo brơi đa jơ̆ng dơi ta pơ anai, ñu tui lu kâo ñu ƀu thâo. Anŭn, kâo ƀuh. Tơlơi anŭn. Ok, anai ih lu lĕ ƀôn sang mơi ruă ruai, či mơ̆ng ƀuh sa mơnit. Rơkâo pĭ pang ană tring ƀôn sang, tơdah ih hmư̆ tơ ayŏng adơi kơmơi tơlơi dlê, ƀôdah ka pơgăl ƀu djơ̆ ôh. Yua hơget ană tring ƀôn sang ta đuaĭ mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, mơ̆ng tăp ngư tơdih đuaĭ pơ Thái. Yua rơmă lŏn ala, yua tơlơi đaŏ ñu lĕ, ta tơ̆ juă ñu. Tăp năng yua mơ̆ng rơ̆. Pơ đuaĭ lĕ pơ Thái, đuaĭ kơ lĕ Việt Nam, ta hiư̆m pă, anŭn tơlơi tơ ju lĕ, lĕ ñu ƀu thâo kơnăl. Ñu đuaĭ lĕ kiăng nao pơ Mi, ñu đuaĭ lĕ kiăng mdrŏng, đa ñu đuaĭ nao pơ anai, đa đuaĭ nao pơ rơkơi, hmâo. Yua anŭn mă ƀôn sang pă mơ̆ng anŭn yơh, ñu yua khuôn tăk kơ ƀing yua ảnh hưởng kơ ƀing mơnuih thâo khăp ƀôn sang. Anŭn kâo bơni Jrai New Free, bơni pĭ pang mĕt wa, anŭn ƀôn sang khăp ƀing sem lăng, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, mơ̆ng đung đĭ, prăp tơ mông. Bơni rơbat anih, bye bye.